Lokho athoi along APHLC asong atum kangdang amei kangnipon. Sarihoti along so-arlo chingthur asong song akimi kesengponthu. West Karbi Anglong Dongkamukam along YWS asong amahang kapathekpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Chiti niphai 27 arni, lakha 26, Duarbagori MAC constituency angkangpi, Lokho athoi along APHLC atum kangdang amei ingnipon. Labangso amei, Duarbagori Constituency Committee Office Secretary, Jonaram Terang pensi mei chepahemphupon. Lapen labangso amei along aluhi aman pen nangkachetongdun lake, Duarbagori Constituency Committee APHLC President, Modarsing Ingti, Bokajan LAC APHLC President, Robinson Singnar, lapen Duarbagori Constituency Committee APHLC Vice President, Levi Hanse, lapen Duarbagori Constituency Committee APHLC Assistant Secretary, Bidya Sing Ingti, lapen ke APHLC along kachepaduk abangphu, Jirsong Rongphar atum chetongdun. Hanboka pen, pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along, birta nangpali. Nelitum aphan keya mesen pu chinisi rong aso sitame nelitum aphan nangkepha dolo, lapen alangtum sitame khei kachinghon ajoine si nelitum aphan pini ladak nanghang pensi nelitum rong asar do-an pen sitame nelitum chingvai sarsi pini laso clause 2.3 aputhak sitame nelitum sodak pen khamkhelo, lapen laso 2.3 laso clause sitame nelitum adok kave APHLC pen danglok la Karbi akhei kachinghon atum aphan anke chedondunde pusi pini nelitum ladak ladak pen nelitum pachinipon iklo. Tangte la nelitum ke khei kachinghon ajoine si nelitum an arni pen sitame klembomlo pusi nelitum ke haide lote rong aso atum aphan kam kerap redetji ba kesung kerap redetji pu abangke alamthe masi ave. Nelitum ke klempi vekpo. Ajat keduk kesung pusitame nelitum ke keklempiji, nelitum ke chiardinglo, kengkam chiardinglo. Tangte ke pini pini so thaksi kangchir. Kangchir ahormu dokok apotsi mane komat aparty mate komat akorte si labangso kathe-ang atovar neli ponthekji ma pu ajoine si nelitum dak inut banghini nelitum member kachetoidun do. La alangtum pen thove ching, nelitum chingvai chingsai si nelitum aphan nangtum aphan pachinisi nangphalo. Lasi kepha ma mo baisan jongsi nelitum haidun thek sel le ponte la neli kerapji aphan abang si ke akhalo. Laso ajoine. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo, Inglong havar along so-arlo ajakong kapangtang kringji aphan mathaponsi, labangso NSCA song akimi kesengponthu. Pirthe along non akai sopinso atum ko-an ma kethek kere la-an sose, non akai pirthe along so-arloso atum ta kethek kere do. Lasonsi Sarihoti along ta Inglong arlo kedo arat atum, jasemet so-arloso atum akai along kelangret kelangrem pen kedanglok kesung kepho pen kachepajok thekji lapen ajat akesung ahin penta kachesong kacheharjak thekpe meji aphan mathaponsi, Sarihoti Medical Sub Center athengno anerlo porphai 1 pen mei chengsi bang 100 sose so-arloso atum chetongdun. Lapen NSCA amahang kapathekpon 2019 aningkan penlo chesongbom vangbomsi pini anke ladak ta sengponlo pusi pachiniponthu. Labangso asong akimi kesengpon arpu kepekpon abangpi amen lake Mili Teronpi, Chunbang Renuka Rongpharpi, Rapmaiphi Bhomti Rongpharpi, Rapkong Chunbang Rani Kropi, lapen ongdung ari sangho atum kadokave bang 15 bak aphan arpu akimi pekponlo. Labangso amei along rong 7 SGB, GB atum chetongdun. Labangso amei along aluhi aman pen nangkachetongdun Nilip so-arlo chingthur asong tiripi, Maiphi Milika Kropi, lapen Chunbang Priya Hansepi, Thanpari Kakrung Taropi atum nangchetongdun. Mei along Milika Kropi pen lamthe kejaipon ke, ilitum Karbi akhei atum hako phisar phusar arni ahut penta Inglong arlo kedo arat atum si aphai ke-ong. Lasi inglong le do thoi le do, so-arloso atum kelong nangji ajakong lapen so-arlo atum kesung kepho nang asai langno kedo-an penta kejok rappet lapen kechesong rappet lapen iklaivet kedo rappet thekji aphansi pini labangso song akimi sengpon nangkoklo pusi Milika Kropi pen mei along thanpon. Koilamati pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. So-arlo chingthur asong pulo. Lasi nelitum ke inglong arlo thepai thereng kedo ladak Sarihoti ahavar along sitame inglong arlo nelitum ke Thangta chechinine bonta so-arlo asong ke nahok setame isivet epengvet do nangji pu ajoine si nelitum ke ladak Saruhati arlok along setame rong throk agaonbura, rong throk arong chingrum si nelitum ke ladak pini so-arlo asong pu ladak ta isi amei nangpedolo. Pini kechengsi lo ma? Pini kechengsi selo nelitum Chokihola Nilip along setame labangso program pedo-etlo. Nangtum along ko-an lo sengtang ke? Nelitum pini pen longni lo. Longni lo. Te nangtum political wing hoi pensi nangtum keseng ma, mate nangtum personal hoi pensi keseng ma? Kali, lake nelitum ke political ave, lake Congress ave, lake BJP ave, lake SPLC ave, lake nelitum ke so-arlo asong, lake so-arlo chingthur asong. Athe nelitum ke so-arlo atum ke kaiketa aphi dundun-elo. Mantu pen nelitum aphan so-arlo aphan nangberbomlo. Kaiketa nelitum aphan ke aphrang nangpedam longle. Laso aphrang kedam thekji aphansi nelitum ke epengvet kaiketa dovek nangji pusi nelitum chesenglo. Pini bang an bang nangtum chetongpon ta? Pini nelitum ladak bang 500 bak do. Te nanglitum non kevang lang ta along kaprek kesengpon ta dolang ma? Lasonlo nelitum ke arong arong setame lasonsi sengponbompo, nelitum kevangji lang arni lapen ako an setame nahok arong nahok area pu setame so-arlo ke epengvet dovek nangji, nelitum aphrang dam long nangji, kaiketa ilitum hai paber long nangne pu alam abang ke along along arong arong seta nelitum pachethangpo. Te nanglitum non amoto, nanglitum pen pulo so-arlo atum epengvet pulo seta nanglitum lapen apar ta kaprek asai keklempon ta do ma nanglitum? Lasonlo nelitum ke jo ladak Saruhati arlok along setame lapu-an Inglong arlok setame alanglitum ta nelitum aphan ardi nangkepi apon sonthot, nelitum ta ardi kechipi aphansi kaiketa along along seta pachethangponbompo. Pen netum dak Saruhati nimarli pen kadokave aphan setame chorolo, netum kachophapon atum setame lapuson nangkethan nangpare tekang pen apot choro parpiklo. Lapen non netum kachepaklangdun ba non netum kacherapdun athe ke netum Inglong aso a-osomar si lapuson akesung ta kepho. Laba, laso osomar atum ke thoi asor ke nangphodunde, thoi asor ke thangta dukdunde setame non kepho anta Inglong asor osomar sai se si pholo latum. Behere kedo pu pen danglok noi itum karjulong hala Surmila Hota kacharli thai kave bang ahem pen Inglong aso si hala ta pholo. Lapen non bang hini mumar atum ta Inglong asor osomar si pholo, lasi lason thakthak si netum ta dak Inglong nangchinine atum ta do-o khangjang lang, Saruhati ta rong do ma pu anta nangarju atum ta dolang. Setame netum ta la-an sose anglong ta do setame netum ta kachingthurponji, nangkelang ret nangkelang ai kave pen netum aphan setame so-arlo setame ahok akangsai setame kemesen keprapjin lahai kedo pen kenangji ason an setame non netum along ke net anta avelang. Setame laso network archok kelongji aphan setame netum ahin aphan ajat asorkar setame netum aphan nanglangpontha, network kedoji aphan prapjin pen ajat asorkar setame netum aphan prapjin pen nangkepiji aphansi netum kachiningri ta pon ta dolo. Athema non ahut ke social media kai apo net ave pulote akesung dodamkok. Apotsi nongve ningdap alam setame non ahut ke social media kai apotsi netum net setame prapjin pen kelongponji aphan netum dak Saruhati ingjir marli ahin pen setame netum chiningriponlo. Lasi kadokave aphan setame netum kachiningri athe ke la-an henlo, kardom. Chiti niphai 26 arni Dongkamukam Irrigation aboha along Dongkamukam Youth Welfare Society amahang kapathekpon. Lapen kopi apot mate kopi ajoine si lapuson song amen amahang pathekpon nangkoklo. Lake West Karbi Anglong arlo kedo Dongkamukam kachingthur asai amo keklem kedo-an lapen tomon langno heihui kelang kacharidunji lapen non kacharlibom ove kimi riso ejang atum setame methang ajakong kacharjap thekji lapen bidi sore kachepachoiji aphansi Dongkamukam along labangso YWS amahang pathekpon nangkoklo. Lapen labangso asong akimi amahang kapathekpon alamthe penang an chethan chimumpon. Lapen Dongkamukam Youth Welfare Society asong ameiphu arpu Probin Timung lapen chunbang arpu Klirdap Terang atum aphansi pekponlo. Lapen meiphu Probin Timung pen labangso asong amahang kapathekpon aputhak alamthe ke emethang jongjung aphan kali. Bangso along KSA Inglongpho, KSA Methengtom, lapen 24 organization lapen lammet amei along kacherapdun atum. Lapen Dongkamukam arongsopi youth atum setame cherapdunlo. Lapen labangso asong mesen ingsamjin lapen kethek an ke non kacharlibom ove kimi atum an setame kemesen atovar kejaponji aphansi chesikdinglo pusi meiphu Probin Timung pen lamthe chechakpon. Ahokpet ke nelitum labangso asong amahang pathek nangkok lapulo he. Mane Ilitum Karbi Anglong along ke varieties mate belek belek a-organization ta dolo. La itum pudam athai ave. Sitame itum kachingrum mate isi unity kevan ta isi kenangsot. Lasi labangso pini nelitum keseng nangkok mate keseng a-organization ke lapulo. Nelitum dak not only dak ke isivet particular isi organization chot kali. Dak ke jongdam meme ahokpet alam ke 24 ne, 24 plus pen do, pen KSA non itum Inglongpho pen do, lason athak KSA metheng dom pen do, lapen Lammet Amei along keklem bom atum ta do. Yo lason cherap petsi ladak Dongkamukam isi youths atum kamatha. Yani ki in future Dongkamukam sitame mesen nang, athema non West Karbi Anglong ke heart of West Karbi Anglong pute Dongkamukam anchotlo. Non nang belek belek a-town matha damnoi. Kheroni, Jengkha, lason athak Baithalangso, Jirikindeng mathanoi. Mane hadak ke itum akhei mate itum la tribal atum ke sak angbong athai ave pusi nelitum ahin pen kamatha damsi labangso asong abang form nangkoklo. Te laso asong nanglitum ko-an anlok pangdang damji ke? Nelitum ahokpet alam ke lalo. Nelitum la Dongkamukam isi post, laso apin areas mate Dongkamukam isi town area. Laso ansi nelitum labangso asong pangdang. Kopi pi activities aputhak lo? Nelitum dak ke activities ke lalo, anti social elements aputhak plus kosonsi non kethemi ave atum aphan kapathek poma, kapare poma, pachini pon poma, lapen ako dak kepass tang graduate bonoi master degree pass tang atum ta do, sitame abahak atum abang lapu doprong si do, latum aphan sitame nelitum kosonsi aphrang mesen pen career guidance pi pen mesen pen labangso pachingthur ma lahai matha pensi labangso asong nelitum sengpon. Pini Dongkamukam Irrigation IB along kesengpon Dongkamukam Youth Welfare Society 27 September 2021 arnisi nelitum ahin pen sengponlo. Bangso Dongkamukam Youth Welfare Society along dak abang kedo kaprek kaprek a-organization atum pen pangrumpet pen kadokave Dongkamukam ahavar along isi akemesen asong kedo pen ephrang kevangji lang arni kopi kesung pini anti social element pen chenglok, education sector along chenglok lapen kaprek kaprek activities pen chenglok itum Dongkamukam ahavar an mesen pen ephrang kevangji lang arni kachingthur ponji aphan sitame nelitum Dongkamukam Youth Welfare Society ahin pen ansose nelitum bor-i ponpo. Lapen Dongkamukam along non jasemet pen lag behind mate kave ason nelitum prapjin pen kapadoji aphan sitame nelitum ahin pen bor-i ponpo. Halaso kabor-i along mate kapado ponji aphan koson kopima kedam nangji an nelitum Dongkamukam Youth Welfare Society ahin pen konatma kedam nangji an nelitum dam ponji lapen kedam pen mesen ason Dongkamukam a-structure ephrang kevangji lang arni sitame isi perfect structure keselamji aphan nelitum organization pen abang ke nelitum bor-i ponpo. Lapen non ephrang kevangji lang sitame nanglitum ta chini ponlo je Dongkamukam ke lake heart of the West Karbi Anglong puta henone lapen dak henlo main entry point lo. Lasi dak kevangji lang arni sitame kopine influx sitame nelitum kopi koson pen ma nelitum isi normalcy level mate influx avedetji aphan nelitum ahin pen abang ke ansose nelitum bor-i ponpo lapen check and balance sitame nelitum un-an pen according to the law, nelitum law pen kaprek angle damde pin pen nelitum abang ke bor-i ponpo. Lapen bangso asong kesengpon ke lake nelitum Dongkamukam ahavar town area pu aphan det kali. Dongkamukam kachetang an ahavar aphan ke nelitum ahin pen abang ke un-an atok ati-an sitame nelitum ahin pen pini kesung keboi keso pen chenglok, dorde phu pen chenglok nelitum un-an ke bor-i pon. Ta la-ansi kangton cholok, kadokave aphanta kardom.